Yang pertama, na pertanyaan dari perangkat gampông, yaitu Teungku Imum Meunasah, ya. Oh na tugas perangkat desa, ya. Untuk geutanyoe setiap ureuëng Islam, dalam udeb nyoe punya status dan profesi yang berbeda-beda. Masing-masing na status sosial, masing-masing na pribadi, na kegiatan pribadi atau profesi masing-masing. Yang peureulée ileupon rumus jih nyang peureulée taingat lé tanyoe, bahwa nyang geuyue lé Allah keupada sidroe ureuëng Islam dan ureuëng beriman, apapun statusnya, apapun profesinya, selalu bersikap adil, selalu bersikap ihsan, dan selalu bersikap menyelamatkan agama. Adil, bék roh tapeubuet nyang geularang lé Allah, nyang haram. Pastikan peue nyang tapeubuet nyan beuhalal. Ihsan, seulama na keubaikan-keubaikan nyang neupeurintah lé Allah, nyang meubuet beuruntung bagi ureuëng nyang peubuet, walaupun nyan kon wajéb, nyan seulalu tajaga, tausahakan tapeubuet. Nyang keulhée, peue mantong nyang bisa menyelamatkan dan memperkuatkan agama nyan geuyue peubuet. Seubalek jih, bék sagai tapeubuet nyang jeuet keu reuloh agama. Agama pribadi, agama keluarga, atau agama umat. Keubaikan nyang neupeurintah lé Allah, walaupun kon wajéb, nyan tapeubuet untuk keubeuruntungan sendiri dalam setiap profesi, dalam setiap kegiatan. Lheueh nyan nyang peurtama tapeugah bunoe adil. Makna adil, jangan bersikap zalim dan melakukan yang dilarang lam agama. Terlepas apapun status. Meuseu status geutanyoe jeuet keu ureuëng nyang jibi amanah dalam saboh teumpat, boh saboh desa, boh saboh nanggroe. Laksanakan lagée amanah, seulama amanah nyang diamanahkan nyan kon maksiat. Meunyoe buet nyan ata teularang agama, tinggalkan. Jaga. Walaupun nyan saboh tugas, apabila tugas nyan menjadi maksiat, nyan beudosa. Tapi amanah nyang jijok nyan untuk keumaslahatan umat. Tapeubuet nyan untuk keubaikan ureuëng ramé, dan tateupeue Allah neuyue geutanyoe berbuat baik keu ureuëng ramé, dan tapeubuet nyan kareuna Allah, nyan akan berpahala. Karena berbuat baik keu manusia nyang laén, berbuat baik keu publik, nyang na keumaslahatan publik, keubaikan keu ureuëng laén, beumaslahah donya jih atau akhirat jih, nyan ata neuyue lé Allah. Apabila tapeubuet kareuna Allah, nyan na pahala. Tapi jaga batas, meunyoe nyang neularang lé Allah, nyan hana jeuet peubuet. Nyan tugas, tugas resmi. Perangkat desa tugas nyoe sekretaris na batas-batas tugas nyang terukur. Teungku imum na batas-batas tugas nyang terukur. Nyan sebagai amanah. Laksanakan lagée tugas nyan, nyang geutanyoe ka meulaksanakan amanah. Hana talaksanakan lagée tugas nyang ka terukur nyang ka ipeuwajéb, nyan hana amanah. Beudosa. Meudosa ngon Allah teuh. Teutapi meunyoe nyang diamanah nyan atra maksiat, meunyoe tapeubuet, meudosa teuh, hana jeuet peubuet. Nyang keudua, di saat tanyoe na saboh keuseumpatan neujok lé Allah, walaupun nyan lewat jaroe manusia, seulama jeuet tapeubuet keubaikan ngon keuseumpatan nyan, tapeubuet. Lagée ureuëng meukat, geumeukat phon si mita laba, mita raseuki. Tetapi bak meukat nyan bermacam kebaikan jeuet geupeubuet. Geukalon na ureuëng gasien, meuhajat, hana péng geubloe, barang nyang geuneuk meukat nyan geumeuseudeukah, na pahala. Atawa hana geucok laba kareuna geuneuk bantu ureuëng gasien, juga berpahala, walaupun tujuan utama phon meukat mita laba. Tetapi di dalam perjalanan jih bermacam kebaikan jeuet talakukan. Asai na iéleumé keubaikan teuntang meukat. Maka geupeugah lé Imam Syafi'i, soe nyang peureulée keuseunangan dunia beuna iéleumé, bahagia dunia beuna iéleumé, bahagia akhirat beuna iéleumé. Buet profesi meukat, hinan jeuet tabeuramal akhirat, walaupun buet tameukat. Hinan jeuet seulalu talakukan keuadilan, bék meuzalimi, bék tapeungeut gob. Tajaga nyang haleue, tapeujiôh nyang hareuem, nyan meukat nyan ka jeuet keu ibadat. Bak meukat nyan hinan tajaga, bék rhot nyang hareuem. Beu nyang haleue jih mantong. Nyan meuibadat ya. Beupeuhala watée tajaga tanyoe. Óh lheueh tapeubuet keubaikan-keubaikan bak tameukat nyan, nyan ibadat jih. Óh lheueh nyan keukuatan raseuki nyang na tareumpok hinan, untuk tapeukong agama geutanyoe, tabela agama geutanyoe. Nyoe kheueh nyang keuhidupan nyang lagée nyoe kheueh nyang neupeurunoe lé Rasulullah keu sahabat. Maka hebat that Islam masa sahabat. Peue mantong na keukuatan nyang na bak jaroe umat Islam meunjadi keukuatan Islam. Hana geupeumeukleh-meukleh. Nyoe meukat nyoe keu ibadah nyoe, nyoe meukat nyoe keu agama nyoe. Pane meunan, nyan atrab pikeran Yahudi meunan, pikeran keuneuk meunan. Teutapi teutap lhée boh hal nyan tajaga. Maka alangkah baik siapa pun ureuëng Islam geutamong lam saboh-saboh profesi, beugeuteupeue iéleumé Islam teuntang nyan. Geujak u blang jeuet, jak meurunoe iéleumé Islam teuntang jak u blang. Kiban iéleumé Islam, pakiban peue-peue nyang hareuem bak blang nyan. Peue-peue nyang haleue bak blang nyan. Bék tapike blang nyan hana haleue-haleue. Tagidong ateueng gob nyang leumiek sampoe tho ié-ié lam umoe nyang haleue. Bék tapike nyoe ka neumeuji nyoe hana haleue-haleue. Cok ié lam umoe gob kali peuék tacue geutanyoe gob tho umoe-umoe haleue gob. Maka iéleumé adil di dalam jak u blang nyan beuna di. Bék habéh pahala tameuratéb di meuseujid gara-gara tajak u blang. Meunan cit meukat, meunan cit jak u laôt, beuna iéleumé haleue-haleue. Meunan cit sidroe ureuëng nyang geupeureukeuen bujang inoe beukeuluwarga, beuna iéleumé haleue-haleue lam rumoh tangga. Bék sampoe istri tamong lam neuraka gara-gara dosa ngon suami hana geuteupeue. Aduh, pike meunoe nyan, meunyoe ata lakoe jih tabeungeut, meunyoe ata lakoe teuh. Bang, neubi péng nyoe han sép beulanja aneuk bloe eungkôt. Teuma beulanja nyang cok péng nyan ka bloe bajée barô nyan. Agak bayeue DP kredit nyan. Nyan lam agama, ata lakoe nyang hana izin leubeh hareuem daripada ata teucue. Cue hareuem ata gob. Ata nyang hana izin bak suami, nyang kon hak istri, hareuem, tambah dosa hareuem teuk meuzalimi suami. Dua goe hareuem. Nyoe kadang-kadang hana muphom, keuneuk lheueh buet singoh pakri gara-gara suami ka tamong lam neuraka. Hana suami tan geuteupeue. Nyoe gara-gara ipeungeut kah jih tamong lam neuraka. Hana geuteupeue lé ipeungeut nyoe. Lakée meu'ah pih tan. Nyang na lakée meu'ah teuh uroe raya sagai. Beumeu'ah lôn. Lôn that salah lôn, hana geuteupeue nyang ipeungeut saja, di geuteupeue beumeu'ah si. Cuba dah, saja peugah, takot nyoe peugah jih, hana beumeu'ah teuh. Lakée meu'ah teuh uroe raya mantong. Ha, di dosa nyan baru ibra. Ibra baru maaf harus jelaskan. Peue atra nyang beumeu'ah nyan. Bèk ladôm nyoe, ureueng nyoe beumeu'ah peue laén, ureueng jéh lakée meu'ah peue laén lom. Kan peureuseh lagée ureueng cue cipée gob bak mulod lakée meu'ah di uroe raya. Di mulod cok cipée gob, bôh rumoh gobnyan. Nyang paki meudosa hana peue talakée meu'ah. Meu'ah uroe raya. Meu'ah dosa lôn lahé baten. Nyan latih cipi-cipi uroe nyan. Ya. Nyan hai lah dosa cipi jih. Ji ureueng nyan di aneuk geuteupeue pike puasa meudosa biasa ya kan. Meusti geuteupeue cipi nyang padé na keu meu'ah. Nyang geugui. Nyang ban. Arti jih harus na ileumèe lah. Beuna ileumèe. Nyang bèk na bahasa bak geutanyoe ureueng Islam, nyoe kon agama, nyoe hana haleue-haleue nyoe. Lagèe ureueng peugah haba baroe, nyoe politik, nyoe keu agama, nyoe meukat, nyoe kon agama. Kon meunan ureueng Islam. Nyan pikeran keuneuk agama nyoe.